Well, what's up guys? Welcome back to my channel. So, di video kali ini kita akan coba BH ya, tapi bukan BH yang gimana-gimana gitu, tapi ini adalah BH alias bahas Hot Wheels ya, untuk menambah beberapa item di Pop Steel Garage. So, kebetulan ini hari Minggu, jadi weekend yang sangat spesial, hari Minggu yang sangat spesial, dan di sana udah terlihat sebuah penampakan yaitu Polpo Lot C 2020. Dan sekarang saya akan coba bahas tentang si temennya, yaitu temennya yang bisa dibilang ini langka sekali digantungan, karena pasti para hunter atau decaster ketika melihat langsung diembat manis. Oke, item apa yang saya maksud? Kita akan bahas tentang bang, ini dia 2008 Lancer Evolution. Oke, overall it's cool buddies, keren banget Hot Wheel ini. Ini ada di Lot C 2020, temannya si Volvo. Kebetulan saya juga punya lagi tuh dua yang belum di unbox, masih saya pajang di gantungan, masih ada blisternya, tersimpan rapi. Dan ini adalah Mitsubishi Lancer Evolution yang pasti jadi hot item atau mobil idaman di Lot C 2020. Oke, kita langsung sedikit review saja. Secara keseluruhan ini warnanya black dengan motif ala-ala rally sih menurut saya gitu ya, dengan aksen warna merah. Kita bahas dari mulai atapnya dulu baris. Atapnya jadi seperti ini ya, di bagian sininya belakang atap itu ada seperti garis segitiga merah ya, yang nyambung ke bagian sisi secara desain. Di bagian depan, di bagian depan di kap mesin ada Advan. Oke, dan di bawahnya ada tulisan Yokohama. Ciri khas Hepo itu bagian muka depannya keren banget. Jadi kayak sangar-sangar gimana gitu ya. Untuk lampunya sih simpel sih ini, enggak detail banget. Dan yang paling ciri khas dari Mitsubishi Lancer, so pasti bagian grill depannya nih. Keren ya. Jadi bikin serem. Itu ada lambang Mitsubishi-nya, cuman sama sih sama grill, jadi warna merah gak kelihatan juga, cakep ya. Bagian samping lebih manis badis, karena untuk peleknya sendiri dia pakai warna gold, dan juga bannya pasti ban plastik, tinggal ganti ban udah deh, keren. Oke, ini livery-nya warna merah Advan, dan di sini ada logo Hot Wheels, Pia, dan Yokohama badis. Oke, wah keren banget. Ini juga salah satu khas. Cuman di sini bagian sampingnya kurang detail. Di situ sama ada lambang Mitsubishi-nya. Lampunya saja kurang detail badis, jadi warna hitam. Dan gak lupa di sini ada spoiler yang bikin tampilan Evo ini makin ganteng maksimal. Exhaust-nya simple ya. Dan keren banget sih ini mobil, keren banget dan langka juga di gantungan. Oh, ini kalau detail lampunya, lambang apa, Mitsubishi-nya sama gitu ya, kayak di gambar, sepertinya sih lebih tampan maksimal baris. Okay, so jadi ini sedikit review pembahasan tentang si Lancer Evo ini, karena sekarang saya tidak akan unboxing karena baru punya satu. Mungkin nanti kalau dapat lagi baru saya unboxing ini item. Oke, untuk 2008 Lancer Evolution, welcome to Pop Steel Garage. Akhirnya saya dapatkan item ini dengan harga yang ya mungkin lumayan agak mahal sedikit dari harga gantungan, tapi gak jauh-jauh amat lah ya, seperti itu buddies. Oke, thank you very much yang sudah nonton. Jangan lupa di klik like buddies, like, komen di bawah yang positif, dan juga di subscribe buddies ya. Nanti kalau Anda subscribe, insya Allah Anda dapat pahala buddies. Oke, karena Anda menyenangkan dan berteman dengan saya. Oke, thank you very much sekali lagi. Thanks for watching, and I'm Pupzil. I'm out. Bye.